Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 de lapar de nou frer Zulkifl. Assalamu alaikum. Dan enn landrwa ki nou pa pou mansione, ena enn masjid, preske toulezour apre swalat Esha, fini ena enn group de bann zenn ki al koze dan sahan e sa deranz bann mousalli ki pe fer sunna. Boukou de fwa finn ena problem akoz sa. Eski sa permision la, eski sa aksion la li permisib? Alor, definitivman, nou pa kapav anpes enn zenn, nou pa gagn drwa anpes enn dimoun koze dan masjid. Gagn drwa koze dan masjid, pena okenn problem. Ou kapav asiz dan sahan, ou kapav asiz alaryer, oubien ninport kot sa, ou kapav koze dan masjid. Me selman de kiksoz ki nou bizin fer resortir. Nimero 1, se ke nou ena tou letan pou nou koze. Souvan defwa nou trouv bann mousalli, zot asize, zot koze dan masjid, koze, koz, koze, kiksoz ki zot ti kapav koze andeor. Alor, ou pe gagn 10 minit pou vinn masjid, ou pe gagn 10 minit, 15 minit pou vinn asiz dan masjid, 5 minit avan namaz, 5 minit apre namaz. Kifer nou pa pran sa, nou met sa dan zikrullah, nou met sa dan tasbih? Sa li ti pou meyer pou nou. Apre, si nou anvi koze ek nou frer, nou kamarad, nou kapav koz andeor. Sa se premie rapel ki tre inportan. Deziem kiksoz, se ke nou dir ki gagn drwa koze, gagn drwa koze dan masjid, me selman fodre pa ki sa koze la li deranz bann mousalli ki rezon prinsipal masjid se fer swalat. Fodre pa ki rezon prinsipal swalat ou pe deranz enn dimoun kan li pe fer swalat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yajhar ba'duhum ala ba'din bil Qur'an." "La yajhar ba'dukum ala ba'din bil Qur'an." Fodre pa ki enn dimoun, kan li pe lir Qur'an, li deranz enn lot ki pe lir Qur'an, oubien ki pe fer swalat. Alor, si par lektir Qur'an ou pa gagn drwa deranz enn dimoun, ase imazine ou pe koz bann kiksoz mondenn, oubien ou pe demann li so nouvel, e par sela ou pe deranz bann mousalli, e sa li pli grav. Alor, sa ki nou dir, tan ki kapav dan masjid, pans Allah, fer dua, fer zikrullah, gard silans li meyer pou ou. Si ou ena pou koze mem, ou pe anvi demann li so nouvel, oubien enn kiksoz inportan, ou gagn drwa fer li, me san ki ou deranz enn mousalli, sinon ou pou gagn pese avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant, kestion de lapar de nou ser Has Bait. Li pe dir, "Assalamu alaikum, eski si enn madam met enn rob lamans trwa kar e li met enn long bourka ki kouver partou, li gagn drwa fer namaz, li fer tou so mouvman anba bourka la?" Pena okenn problem. Si bourka la kouver so lekor an antie, ki vedir kouver so lebra, e li finn met enn rob ki kouver ziska so lipie, e mem so lamans kourt, bourka la pe kouver so lebra, pena okenn problem. Si tou sa bann mouvman ki li pe fer la, li anba so bourka e so lame pa pe paret, gagn drwa fer swalat dan sa fason la. Kestion swivant. Kestion anonim. Kestion de lapar de nou ser Angel Bibi Fatima. Eski fer namaz istikhara bizin lir dan ler ki soley pe leve? Eski si arive nou enn zour pa'nn kapav lir? Donn mwa enn eklersisman. E mem, ena mem dir ki zis ler soley leve, bizin lir 300 fwa Bismillah. Eski se vre sa? Jazakallah. Dan Quran e dan Sunna, pa finn met ler spesifik pou fer swalat istikhara. Nou kapav fer li lematin, leswar, lazourne, avan nou al travay, avan nou al dormi, pena ler spesifik pou fer istikhara. Istikhara, se enn swalat ki nou fer avan ki nou pran desizion. Nou kapav fer li 5 minit avan nou pran desizion, oubien si nou ena pou pran desizion dan enn semenn, nou kapav fer li toulezour, pena okenn ler spesifik. Dezieman, ler soley leve, sa se enn kiksoz, koumadir, kan nou pe spesifie enn ler pou fer enn ibadat, si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn spesifie sa ler la, si dan Quran pena sa, si dan hadis pena sa, apel sa bid'a, apel sa enn inovasion. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Kullu bid'atin dalalah", tou inovasion se legarman, "wa kullu dalalatin finnar", e tou legarman pou trouv dan lanfer. Alor sa se enn aksion ki grav, fodre pa ki nou spesifie enn ler spesifik pou fer swalat istikhara. Dezieman, bizin atann soley leve pou lir 300 fwa Bismillah, sa osi se enn siperstision, se enn bid'a, e sa li tre grav dan Lislam, nou napa gagn drwa invante dan din. Kestion swivant. Kestion anonim. Assalamu alaikum, Sheikh. Mo ti al dan enn mayet, enn kala inn intikal. Enn tigit avan mayet la leve, enn group madam inn koumsi lir enn tigit a haute voix e zot finn fer enn Fatiha. Eski sa fason de fer la, li bon la? E nou dir, fason de fer ki bon, se sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer. Sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kan enn dimoun inn mor, zame li finn montre nou pou nou fer zikar oubien pou nou fer Fatiha avan ki nou lev mayet. Si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ansegn nou sa, nou ti pou bizin fer li. Si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ansegn nou sa, li ti pou bon pou nou fer li. Me si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer li, se li nou model, alor meyer lexanp, se lexanp Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si li pa'nn fer, nou pa'nn fer. Alor sa bann ser la, sa ki zot finn fer, e Allah subhanahu wa ta'ala pardonn zot, kapav zot inosan, kapav zot lintansion ti bon, me selman sa pa zistifie sa aksion la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn zot, me sa ki zot finn fer, li kontredir lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivant, de la par de nou frer Abdul Majid Ramjan, li pe dir, eski sante fre li halal? E pran li kom enn prinsip, sa ki'nn mansione dan Koran. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou ki konsernan tou nouritir ki existe, tou nouritir halal, exsepte si ou kapav prouve ki li haram. Ninport ki nouritir ki ou pou dir mwa, eski li halal sa? Mo pou dir ou, eski ena prev ki li haram? Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn spesifie ki kiksoz ki haram. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم إلا. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir bann dimoun, mo pa finn trouv nanye de sa ki finn revele lor mwa konsernan bann nouritir haram, exsepte, إلا أن يكون ميتة, exsepte enn zanimo mor, أو دما مسفوحا, oubien disan kaye, disan ki'nn koule depi enn zanimo, ou finn pran li, ou pe rod manz li, أو لحم خنزير, oubien laser de pork. Alor, sa se bann kiksoz ki finn mansione. Dan Soura Maida finn mansione, dan bann kiksoz ki haram. Dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione sertin kiksoz ki haram. Tan ki pena prev ki li haram dan Koran e dan Sunna, vedir li halal. Alor, si ou pou dir mwa, eski sante fre halal, mo pou dir ou, eski ena prev ki li haram? Si pena prev ki li haram, sa vedir li halal. Alor donk, eski sante fre pe koup so zanimo, vedir li pe fer zaba? Si li pe fer zaba, li halal. Eski disan pe koule? Alhamdulillah. Mem si pe fer zaba par elektrik, li halal, pena okenn problem, malgre ki ena sertin diverzans, pena okenn problem. Eski pe fer bismillah? Wi. Seli ki pe fer zaba, li pe dir bismillah, mem apre 100 kout, vedir enn sel kout, bann poul pe vini, li finn dir enn sel kout bismillah, dapre lopinion ki otantik, li konte halal. Alor donk, nou napa gagn drwa fer enn kiksoz haram san okenn prev. Donk, bazan lor la, ziska prev di kontrer, sante fre, li halal, inshallah. Kestion swivant, kestion de la par de nou frer Heshemad. Li pe dir, Salam aleykoum, Sheikh. Charlie Hebdo finn rekoumans print bann cartoon du Profet sallallahu alayhi wa sallam. Kifer pena lalwa pou sa? Kifer kan insilte sa figir lor lakrwa la, nou napa gagn drwa, nou gagn pese? Ki pozision lor sa issue la? Pozision li tre kler. Allah subhanahu wa ta'ala finn fini fer nou kone. Allah dir, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Zame bann Zwif e Kretien pou satisfe avek twa, mizilman, tan ki to pa swiv zot relizion. "ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا." Zot pou kontign fer lager kont twa ziska ki zot tir twa depi to relizion. "مكر الليل والنهار", le complot pendant la nuit et le jour. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn met li kler, "قد بدت البغضاء من أفواههم." Lennmite finn fini paret lor zot labous. "وما تخفي صدورهم أكبر." Sa ki ena dan zot leker pli pir. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini fer nou konpran ki bann Zwif, Kretien e bann lezot non-mizilman, zot pa pou kontan mizilman la. Zot pou ena lennmite, zot pou zalou, zot pou ena vanzans avek nou. Alor, zot pa pe kapav konbat nou militerman. Zot pa pe kapav fini mizilman lor later. Mizilman pe miltipliye, alhamdulillah, atraver lemond, dan Lerop, dan tou pei, dimoun pe retourn ver Lislam, pe revert ver Lislam, pe rekonverti a Lislam. Alhamdulillah, tou grander pou Allah. Eski zot pou satisfe? Zot pa pe kapav fer ou nanye. Zot pa pe kapav ras ou bouse manze. Zot pa pe kapav touy ou. Ki zot pou fer? Zot fer mokri avek ou. Zot fer mokri avek ou, ki vedir ki zot fer bann kiksoz ki exit ou. Ou bizin pa exite, ou bizin ignor zot. Ou bizin lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, ki kapav sanksionn zot. Demann Allah sanksion lor zot. Ou res dan ou limit, ou napa fer dimoun ditor, parski nou pe viv dan enn kontex ki diferan. Nou lev lame Allah, Allah le Tout-Puissant, li kapav sanksionn ninport ki dimoun dan ler ki li anvi. E nou, nou napa gagn drwa insilte zot relizion. Nou napa gagn drwa insilte zot divinite, parski Allah finn defann nou. "ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله." Napa insilte bann ki et adore an deor Allah, "فيسبوا الله عدوا بغير علم." Sinon, zot pou insilte Allah san konesans. Alor nou, nou gard nou limit, si bann la pe desann dan zot bases, les zot desann, izzet dan lame Allah. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم. Zot anvi tegn lalimier d'Allah par zot labous. والله متم نوره, Allah pou kontign iliminn sa limier de Lislam atraver lemond, dan sak kwin lemond. ولو كره الكافرون, mem si kafir la li napa kontan, sa later la li pou Allah, li pou retourn pou Allah, e inshallah, boukou bann non-mizilman pou aksepte Lislam par lapermision d'Allah. Me selman nou mizilman, nou bizin donn bon lexanp. Nou bizin viv kouma enn vre mizilman pou ki bann non-mizilman ki ena dignite dan zot, ki ena dibien dan zot, zot trouv lebien dan bann mizilman e zot konverti a Lislam par lord d'Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant. Kestion de lapar de nou frer anonim. Assalamu alaikum. Si enn dimoun li kokin kas e li servi sa kas la pou li manze, ki so konsekans de sa akt la? Definitivman, kokin li haram. Allah subhanahu wa ta'ala finn defann kokin, ena pinision lor kokin. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. Bann voler, bann volez, koup zot lame dan leta islamik. Si inn prouve zot inn kokin avek tou bann kondision finn reyni, bizin koup zot pwagne. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, لعن الله السارق يسرق البيضة فتقطع يده. Modi bann voler ki kokin enn dizef e so lame koupe akoz sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. Mo fer serman lor nom Allah, si Fatima, lafiy de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ti kokin, mo ti pou koup so lame. Alor koumsa li sever dan Lislam, kokin. E dayer so konsekans li grav. Selwi ki kokin, so dua pa aksepte. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ذكر الرجل, li finn fer mansion enn dimoun, يطيل السفر, li finn pas enn long letan dan vwayaz, أشعث أغبر, ena ranpli later lor li, so seve fane, ranpli lapousier lor li, يمد يديه إلى السماء, e li pe lev so lame ver lesiel, li pe kriye, يا رب، يا رب, o mo Rab, o mo Rab, li pe demande Allah subhanahu wa ta'ala. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ومطعمه حرام, so nouritir haram, ومشربه حرام, so bwar haram, وملبسه حرام, so vetman haram, وغذي بالحرام, e li finn et nouri avek haram, فأنى يستجاب لذلك. Kouma Allah pou aksepte so dua? Dan sa hadis la pe montre nou, kan nou manz haram, nou dua pa pou aksepte. Kestion swivant, kestion anonim. Assalamu alaikum, Sheikh, eski ou kapav explik inpe lor drwa e privacy enn nouvel marye? Lor ki fason bann in-law, bann belmer, boper, et cetera, bizin konporte, fer fasil pou li? Ena bann sitiasion kot belmer al chek dra pou gete eski tifi la li vierz ou pa. Ki ou lopinion lor sa pratik? Sa se enn pratik degoutan, se enn pratik aryere ki pa form parti dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Nou napa gagn drwa pran dignite enn dimoun. Se sa misie la, li bizin asim so konsekans, li bizin asim so responsabilite avek kisannla li pe marye. Si inn arive, li pe marye avek enn madam ki li ti kone o depar madam la vierz, li bizin asim le konsekans. Si li ti kone madam la marye, kite, li bizin asim so konsekans. Si inn arive, li'nn trouv ki madam la pa ti enn vierz, alor ki li ti panse enn vierz, li, li pran so desizion. Se pa sa belmer la ki bizin rant dan lasam, al verifie souvetman sa madam oubien lor dra. Sa se enn kiksoz onte ki, alhamdulillah, sa pe koumans disparet, me selman, ena ankor sertin bann vie lespri ankor pe fer sa, e sa li totalman haram dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivant, kestion anonim touzour. Assalamu alaikum, mo kouzin inn aste enn bebe kato ver, me aster li finn vinn gran, eski gagn drwa koup so lake pou li pa anvole? So lake oubien so lezel, pe inport. Alor, tan ki ou pa pe fer sa zanimo la ditor, sa zwazo la ditor, zis ou pe koup enn ti bout ladan pou li pa kapav sove oubien pou zanimo pa manz li kan li ale, ou gagn drwa, pena okenn problem. Kestion swivant, kestion de lapar de nou frer Gibran, eski kapav lir plis ki enn fwa bann azkar apre roukou pou fer swalat la vinn enn tigit pli long? Non, nou lir enn sel azkar. Par exanp, si nou dir, سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. Nou kapav lir ربنا ولك الحمد enn sel fwa. Nou kapav lir حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Wi, nou kapav lir sa osi, me selman nou pa lir li plizier fwa. Kifer nou pa lir li plizier fwa? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn lir li enn fwa. Me selman si ou anvi fer ou swalat vinn long, ou kapav ralonz ou bann tasbih, ou lir plizier tasbih dan roukou, plizier tasbih dan sizda, ou kapav lir bann long dua apre roukou, ena sa bann dua la, me ou pa repet li plizier fwa, parski li pou vinn enn inovasion. Kestion swivant, de lapar de nou frer Arriz, li pe dir, Sheikh, eski li permet pou lir Koran kan nou finn met enn short lor nou, ki lao nou zenou? Pena okenn problem. Dan nou lakaz, nou ena enn ti short lor nou, nou pena linz lor nou, nou pena, setadir nou pena enn t-shirt lor nou, nou pe lir Koran, pena okenn problem. Me selman li pa enn adab. Li pa enn bon adab. Li pa haram, me selman meyer kan nou pou lir Koran, nou met enn bon teni, nou met enn sort trwa kar, nou met enn t-shirt, nou lir Koran, pena okenn problem. Kestion swivant, kestion anonim, eski enn misie, enn madam gagn drwa begne ansam? Parski zot dir ena djinn dan saldebin. Pena problem pou begne ansam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, kan nou rant dan twalet, nou dir Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Nou lir Bismillah, parski kan nou lir Bismillah, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, satrun ma bayna awratir rajul wa, setadir enn baryer ant parti prive enn dimoun ki pe rant dan twalet, wal jinn, e bann djinn, an yaqula Bismillah, kan li dir Bismillah. Answit, nou sers proteksion kont lemal, letor ki djinn kapav fer nou dan twalet. Me kan nou rant dan saldebin, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir nou lir Bismillah, pa'nn dir nou sers proteksion. Ki vedir nou kapav rant dan saldebin, nou begne an trankilite. Mem enn misie, enn madam gagn drwa begne ansam dan saldebin, parski sa sete lapratik di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hadis Bukhari. Aisha radiyallahu anha, li dir, "Kuntu aghtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min ina'in wahid." Mwa avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou ti pe begne dan mem resipian. Ubadiruhu wa yubadiruni. Alor, sakenn pe fer vit pou pran delo avan so kamarad. Zot ti pe zwe ek sa delo la, sakenn dir, "Mo pran, lot la pran avan, sannla la pran avan," hatta yaqul, ziska ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir avek Aisha radiyallahu anha, "Da' li, kit pou mwa inpe." Aisha radiyallahu anha osi dir, "Wa ana aqul," e mwa osi mo'nn dir, "Da' li, les mwa osi enn tigit, mo gagn inpe delo." Sa se montre nou relasion amourez ant Muhammad Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ek so madam ki ti permisib pou begne ansam. Me selman, touzour nou dir bann frer, bann ser, e sa nou fer li kan pena zanfan dan lakaz, pou ki nou respe lapider, haya. Nou pena bann zanfan pe asize lor latab, mama, papa pe rant dan saldebin ansam, sa li pa form parti dan haya. Sa se enn mank de respe. Me si pena personn lakaz, ena zis misie, madam, pena okenn problem ki misie, madam li begne ansam. Kestion swivant. Kestion anonim. Assalamu alaikum, mo ena de tifi, e enn tifi li posede, li enn fonksioner, li ena boukou larzan, e lot tifi la, li lokater, li mizer. E eski si mo vann mo later, mo andrwa, donn mo tifi mizer la plis larzan, oubien mo bizin donn toulede egal? Alor, toudabor, ena enn hadis ki tre inportan, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn insidan, enn sahabi dir, "A'tani abi atiya." E dir, mo papa, enn zanfan ti pe dir, mo papa finn donn mwa enn par. Faqalat Umra bint Rawaha. Alor, enn madam la finn dir, mama la finn dir, "La arda hatta tushhid Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam." Mo pa dakor, oubien, vedir, so madam, sa misie la, so madam finn dir, "Mo pa dakor to pran sa kado ki to mama, to papa finn donn twa la, eksepte ki to dir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam verifie sa." Alor, fa ata Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam faqal, alor zot finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot finn vinn demande, "Inni a'taytu ibni min Umra binti Rawaha atiya." Mo finn donn mo garson enn par. Alor mama la finn dir mwa, be vinn get twa avan, fa amarani an tushhida ya Rasulallah. Mo madam finn demann mwa, be sey verifie eski sa ki mo'nn fer li bon, parski li pa pe satisfe. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, qala, "A'tayta sa'ira waladika mithla hadha?" Eski to finn donn tou to bann lezot zanfan parey? Alor, lerla li finn dir, qala la. Li finn dir non. Qala, "Fattaqullaha wa'dilu bayna awladikum." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Per Allah, fer zistis anver to bann zanfan. Fer zistis anver to bann zanfan." Qala, "Faraja'a faradda atiyatahu." Alor donk, li finn retourne, li finn retourn so kado ki so papa finn donn li. Alor sa pe montre nou, nou bizin fer zistis, nou bizin fer egal. Alor si ou ena de zanfan dan ou lakaz, kan ou done, ou donn sannla la lamwatie, ou donn li lamwatie, ou donn 50 roupi, 50 roupi, 100 roupi, 100 roupi. Sa alabaz. Me selman, parfwa arive, nou dir li bizin ekitab. Si enn zanfan, par exanp, nou pran lexanp enn zanfan. Si enn zanfan li pe al lekol, so lekol devan ou lakaz. E enn lot zanfan, li bizin vwayaze 1 er-d-tan pou li ale, li bizin pran de bis pou li ale, e li bizin, sa zanfan ki res devan ou lakaz la, li vinn manze dan ou lakaz li, dan midi. Lot la, li bizin pran de bis e answit li pou res laba, li pa pou dezene dan ou lakaz. Ou finn donn sa zanfan devan ou laport la 10 roupi pou al lekol, ou donn lot la 50 roupi, bazan lor so bann depans dan bis e so bann manze ki li pou servi. Eski ou finn fer inzistis? Oubien ou bizin donn toulede 10 roupi, oubien ou bizin donn toulede 50 roupi? Non, la li ekitab. Parski sannla la li merit 10 roupi, lot la la li merit 50 roupi. Dan sa loptik, ou ena de tifi, enn ki ris, enn ki pov, ou pe donn, par exanp, ou later finn vo 1 milion, ou pe donn enn tifi ladan 300 000, ou donn lot la la 700 000, parski li mizer, akoz li mizer, ou donn li anplis pou li kapav ranz so lakaz, pena okenn mal ladan, pena okenn problem. Parski lot la la pli merite, li pli merite parski li mizer, lot la la deza ena. Me selman, ou pa egzazere dan sans ki ou vann enn later 1 milion, ou donn tou sa tifi mizer la, lot la la li pa gagn nanye. Sa, se enn abi. Me si ou pe kapav, vedir donn sa la enn tigit plis, lot la enn tigit mwins, parski sa la enn tigit pli mizer, pena okenn problem. Alor, par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.